Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa nih aa lawmhmi thil kha zeidah a si hnga? Mah kan tlangtar hi kaa fiang kho lo. A zei khi dah Bawipa nih a lawmhmi thil cu a si hnga? Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti kan ti kan hnulei cu teinak cu Bawipa ta a si. Fiang fiang luat. Bawipa a lawmhtertu thil a ti tikah Bawipa nih aa lawmhmi thil hi zeidah a si hnga ti khi keimah le keimah kan tlangtar ka zoh khin ka Bawipa. Tuzing hi ka vung cawng pah. Zeicah ti si cun YouTube ka zoh i cu ahcun Sung Sung nu aa larnak kha Mizo holh in biahalnak bianehnak an tuah i cu nu cu Calvary Baptist cungah khin ka rak tlung ee thlacam thlacam ah Covid hlan deuh khan ka phan a ti i atu hi North Vanlaiphai ah kan um a ti i biahalnak an tuahmi a chimmi Mizo pa nih a hal i a lehmi le an i halmi cu a dang cu tampi um ko sehlaw. Bawipa nih a ka hruai i a ka kalpi i ka hmuhmi a ka hmuhsakmi thil a ti. Mizo zaipawl an ti. Hlaremh bu khi hlaremh bu khi zaipawl khi ka hei zoh i ka a ka zoh ka hmuh hna. An hmur an kun i an sa cuahmah cun atu i keyboard zong khi an tum cuahmah ko ti. Vancung ah an aw thang lo ti. Vancung an aw thang lo. Bawipa zeicahdah mi khi thangṭhat hla remhmi khi an aw thang lo tiah ka hal i mah hna hlaremh bu khi Hawinak cu mihring ṭhanmi an si lo caah an hlasak a thei a ti te. Cun nungak nute kha lai thuam in lo tein aa thuam i cucu solo a sa i hmur phun tuah ko ti a sak ko i Bawipa mah zong khi nangmah thangṭhatnak la sak tung ka ti. Mihring thar a si lo caah a thlacamnak ka thei lo tiah a ti bak ko ti. Cucu ka ruah tikah nihin ah hin pulpit ah matihin thawngṭha chim an ka thiah tikah ka dir tikah hin Bawipa nih a theih lomi ka si sual hnga maw ti ka phang. Bawipa theih lo piin ka chim sual lai maw ti ka ka phang. Cucu YouTube a relmi hna nih khin an hmuh lai. Nihin ah cun atu kan thlacamtu pa nih a chim bantukin CC le CB nih zu kan YouTube cu a fonh dih ko i mu. Mah ca cun khi bantuk tete khi ngaih cun thangṭhat hlasaknak tete zong kha tampi khi a um i kei cu mah kha hlasak ka duh cu. Tuzing ah Baibal caang thum kaa thimmi hna Gospel pali chungah misual rapthlak kan ti lai cu sual ropui misual rapthlak pathum hna kong kha tawite kan ruah lai ti kha kaa chim duhmi si nih kan hnulei ah bulletin an chuah i Mazer cu Puram cung thawng ka chim si dah an ti ah khan khi ka khan ka ṭhutnak khin kan nun ah sermon sermon a ra colhmi khi an si. Carel ka thiam lo tam tuk kan nun nih a rak rami te kha nanmah he i ruat hna si ti ka duh i tlang haitar ve ko ning hlan lio thawng ka chim kan hnu le tlangtar bantuk khan tlangtar ka duhmi cu Jesuh cu misual hna hawikom ṭha a si. Jesuh cu misual hna hawikom ṭha bik a si ti kha tlang hei tan ning law kan kawl tungah kan hmuh khawh lo le lamdang mu si te selaw a ruah zia kan i thiam lai. Zawn thawngṭha pali chungah kan hmuhmi ka vun uar tukmi tete kha nin ah i hrawmh ka duhmi a si. Zeitintiah a tampi nan hngalh cang caah a tampi ka chim lai lo i Baibal nan rel si cun nan relmi ning te kha an fianh ko hna lai caah ka duhnak cang te kha ka vun langh ka vun lak duhmi si caah ka zahpi lo timi cauk a relmi kan um maw ka zahpi lo timi Hrang Nawl nih chuahmi cauk kha a relmi kan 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 vun thliar ta lai. Ka zahpi lo timi Lai catial thiammi hna an ṭialmi cauk chung i hung ṭialtu hna e ka lawm. Ka zahpi lo timi cauk chungah khan Samaria nu timi kha 14 ti na hman. Va, va panga a ngeimi nu kha 14 tiah a ṭial i Samaria nu i va panga a ngeihnak kong kha a tuanbia thuan ah cherhchanmi a si. I Samaria nu hi amah a hor thah khi si lo e biatak kan chim Mizo kan in mu hor thah i va tampi ngeih khi a si lem lo dah kaw mah nu kha a tonmi harnak tampi ruang in va panga a ngeihnak kha a si i cutikah kan kan chawkan lai caah Samaria nu va panga a ngeimi nu nih a sual aa phuhrun caah sualnak phuhrung bu tein nu nih zingka ah silole zanlei ah tikhor ah ti an than tawnmi kha ani cu chunṭhing ah ani cu chunṭhing ah khan ti a than min in ka hmuh sual lai a ti i pakhatnak a sualnak aa phuhrung a sualnak ruangah phrunnak a ngei a hmai hngal lo nangmah keimah bantuk tein sual a lalh lo Nang le kei cu sual lalh kan hmang hi aw. Kan ṭha lo ko na te khin kaw mi nih mi cungah kan ṭha lo ko na a ṭha nawn kan cungah sual lalh chih kan hmang cu. Pah chih kan hmang cu. Pulpit ah zuhanam bu in thawngṭha kan chim ngam cu. Lam kual ah kaw kan duh paoh kan lam ngam cu tahchunhnak nang cun si lai lo. Samaria nu cu a sual aa phuhrung. Phuhrunnak a ngeih caah chunṭhing ah a va kal i ti um ti a va put i kha Jakob tikhor ah Jesuh he an i tong ti kha Baibal nan rel cu nan hmuh lai. Jakob tikhor ah Jesuh he an i ton tikah Jesuh le 14 kan ti lai cu Samaria nu kan ti lai lo mu 14 kha Jesuh he an i ton tikah bia an i ruah i ti ka pe pe hlah timi ka cu Baibal ah nan rel ko lai i ka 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 char duhmi si loin Jesuh nih bia a ruah i 14 nih bia a leh tikah ti ka pe pe lo timi kong in an i ruat tikah Jesuh nih na va va au hna ti cu zeitluk ningzak ka si na va va au hna ti asinain 14 nih a lehmi cu va ka ngei lo ka ti a hmaan bia na ka lehmi va cu na ngei lo sihmanhsehlaw atu i na umpimi Pa zong hi na va taktak a si lo. Nangmah cu va panga na rak ngei cang. Tiah Jesuh nih dengteo in 14 cu a hun chimh tikah a hnu a hmai a ke a or a chun nun a zan nun kha a vun ruah tikah hi pa hi khuaruahhar a si ko a ti i 14 nih cun Jakob tikhor in Jesuh he an i tonnak hmun in zeidah a tuah? Tithannak ti um aa putmi kha a kaltak i a chiahtak i a kaltak duak i zeidah tuah? 14 ni cu Samaria khua ah a vun phak tikah Samaria mi hna sinah a chimmi bia cu rat lo Jakob tikhor ah mipa pakhat he kan i tong ti. Ṭhatlonak ka tuahmi vialte a ka chim kho dihtu pa a um i cucu Messiah an timi pa hi a si hnga maw? Va zoh ve hnik u. Ha. Cu 14 nih Samaria nu, Samaria mi hna sin a chimmi bia Samaria mi hna nih an theih tikah Jakob tikhor ah cun Jesuh hmuh duh ah an vung kal aa ti kha Johan thawngṭha pali chungah an vung kal i cu an vung kal tikah Jesuh cu an vung hmuh. 31, 41 ah khan 39, 41 ah khan zei an ti dah? Ka uar taktak mi a si. Zei an ti dah? Rel law, relnak 39, 41 kan hmuh mi cu zei an ti dah Samarian mipi nih? 14 cu an thawh i nangmah nih na chim na kan chimhmi thawng si loin kanmah te nih kan kal i kan zumh cu kan ti cu. Na chimmi thawngṭha ka si lo, na chimmi kong ah si lo, kanmah hrimhrim kan va kal i amah cu Messiah a si ti kha kan zumh an ti i Jesuh cu Samaria ah ni hnih caan an sawm. Ka chim duhmi Jesuh he aa tongmi nu nih zeidah a tuah? Sualnak runnak ngeih buin a tuahmi a ti um cu dawkaw Jakob tikhor ah kaltak cu. Nang tah Jesuh an i ton ah kaltakmi na ngei maw? Jesuh he aa tong i Jesuh he aa tongmi nun nih cun kaltakmi na ngei maw? 14 nih cun a kaltak fawh. Aa phurnak a paduhnak, va panga ngeihnak, phuhrung bu te a kalnak, a ti um dawkaw Jesuh sin a kaltak cu Jakob tikhor a kaltak ti kha nan rel nan pe nan rel vima si cun nang ta fale nang ta ka nau le Jesuh an i tuan ah kaltak mi na ngei maw? Kaltak mi na ngei maw? Jesuh nih i tuan ah Zeidah tuah? Kaltak lawng si lo ee. Jesuh dawtnak, Jesuh an i tonnak thawngṭha kha a va chim. Nang Jesuh nih i ton, Thiang Thlarau nih i ton tikah thawngṭha na chim maw? Keimah ka hmuh tawk ah gospel pali chungah thawngṭha a chimmi hna nu pahnih lawng ka hmuh khawh hna. Ka relmi tlawm ca si lai. Jesuh thihnak in a tho ṭhan timi Mary Magdalene nih cun zultu hna sin a chim. Nu thawngṭha chim gospel pali chungah Jesuh thawngṭha tho cang timi thawngṭha chimtu cu Mary Magdalene a si. Cun Jesuh cu Messiah a si maw si lo tiah thawngṭha a chimtu cu Samaria nu 14 a si. Nang tah Khrih dawtnak nan i ton tikah Jesuh thawngṭha chimtu nu na si kho maw? Kaltakmi na ngei maw? Jesuh an i ton tikah na kaltakmi maw? 14 mi cu na kaltakmi bak ngei. A kal tawk lawng si loin a tonmi Jesuh he an i hmuhtonnak vialte thawngṭha Samaria sin Samaria nu sinah a chim ti ka si. A va chim tikah ka uar tuk eh. Ka uar tuk. Va si lio la ka duh tuk cu. Fial pumpa nangmah chimnak thawng si lo na kaw keimah nih na chimmi ka theih khan fiang tein Jesuh cu ka zumh cu kaltakmi ka ngeih cu hei ti kho law Samaria mi khi kan lo hnga. Thawngṭha bia kan chim tikah kan ngeih tikah cucaah cun kaltakmi pakhat a ngei i Jesuh na ton ah kaltakmi ngei nang i ṭhitmi na ngei maw? Jesuh na ton tikah aa ṭhit sawsawh pi lo a thawngṭha a aupi. Jesuh he a tongmi nu nih thawngṭha Jesuh nih an dawtnak thawngṭha bia aupitu nun a ngei khomi si ve lo ti kha tuchun i Gospel Johan thawngṭha pali chung i le hi kan hmuhmi Samaria nu kong kha hun fianter ka duhmi a si. Kaltak nun kan ngei lai. Kaltak nun a ngeimi nih cun Jesuh dawtnak thawngṭha bia lampi kho ti kan hmuh. Pahnihnak, thawngṭha Johan pariat a paih pakhat te chung i aa ṭialmi kha Zakia le kan theih tukmi kha lak awk tete ka duh caah ruahpi awk ka duh caah khan Jesuh le Zakia kong kha kan vun hmuh. Jesuh le Zakia. Jesuh cu Jericho khualei ah khan a vun thawh. Jericho khuapi kha a vun tan pah. Cu tikah ngunkhuai khawltu lakah an khawng sawng a si ve mi. Tahchunhnak ah Bekheng tipil Khrihfabu hin khawng sawng chachiar men hei ti ko usih. Tahchunhnak ah cu bantuk pa cu a um ee ti. I anih cu keimah nih Minnesota ka vun chim ta lai. Maka chung kan luh deuh, luh deuh hlan ah khan. Zakia cu minian te si timi hlan ah kan vun chim ka vun chim ta lai Minnesota. Leisen nih hlanlio chan kum a umnak inn a kam te kha mah khan tikir nu nungak pahnih sammir an um lai. Maka ahcun ka sam kei cu no sung paw zong cu ka pawl pah tuah ding ai nungak nih hin ka lu zong cu ka met pah tuah hna sila ṭha sam zong cu ka met pah tuah hna sila ka ti kan hung lut i ka hung lut i bia kan i ruah hna i cu bia kan i ruah ahcun khuazei dah thantak awcaw in nan holh ko ai ti khan kan i chawn. Kan i chawnh lio ahcun tikir kan si. Ka fale sianginn kai lo maw? Kan kai kho lo. Tanghra cu kan phan nain kan chungkhar dirhmun nih khan a derh lo i kan santlaih lo ruangah tanghra awlak kan kal kho lo. Mah behbeh ahcun atu ram buainak hi a hun i pehzulh i mah ti um ko cu kan ka ti i Rangoon ah mui chia mui dawh lakṭah ka va cawng i mah cucu atu hi maka dawk te ka phuan ai ti. Mi cu kan varu ka fa atu hi numeh sam nih cu ka duh ko i na ka mit ve lai ka ti ko hi, na ka rian ve lai ka ti ko hi a ti. A thu ka thu puan ṭha ti na kai a ka ceh dih. Ma cun bia kan tlorh i anih cu pacawi dawh te si kaw ka papa a ka ti hawi. Bia ka chim la le na ngaihchia hnga maw ti. Zeitik a chiat hnga cun ka chiat te ko lai ta, ṭhat hnga cun ka ṭha ko lai ta ka ti. Va aw, na lu hi aw, na sam hi aw, kan riam hi aw, a lian tuk le na lu hi a lian tuk le na sam kan riam ah hin cang hmun siseh law na lu hi Ṭin thum ah tum la. Na lu hi a tum tuk tikah lo va tu lo va in va hi seh law pum thum bak aa tum lai ci a ti. Ale itin na ka leh maw ka ti. A si ahcun zei khin dah zei ti lei khel ning na ka ti. Kan hnu le bok tukhur hin ṭin khat. Na pep lei hin ṭin khat. Hi lei pep lei hin ṭin khat a si lai nain na lukheng nak na chuak dur kha cu ral ven tu a si lai ti. Le ah cu ka vun uar ning cu a ka sining te a chim thiam ka ti. A lu a tummi ahcun a fim pawl ka si cu. A lu a tummi khi an chuak tam tuk in hrut. Zoh hna u, tling te khi lu tummi a hrut ko khi. Cun a lu mi te khi an chuak tlawm tuk i an ning hngal. Zei khua an ha lo an ning hngal cu kha chim duhmi lai. Zakia cu miniam te si kha aa thei i ka mitthlam ah ka cuanter cu ka cuanter ve ko kan chat chairman ti a kan ve ko cu. Zakia cu tlem te khin te hin ti mah ah khan a lu rel thum tuh a simi kha a hmai ka hei tiarter cu ka lutuk nih khan zakia hmuhter kho tu hna lo. Tlawmpal ah kum ruat ṭha pah a paw puar pahmi buai peng pa te hna bantuk kha a hmai ah cun in tiar si hnga. Zeiticun na lep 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 te cun a hnulei cun mah vialte nih cun phenh dawh khin um cu zakia kha. Hei tahchunh ko u. Kan cha chairman kha ka liang can si kaw. Bawipen pa liang can si kaw. Zakia cu zeiticun na va hmuh khawh hnga? Jesuh ton a duh taktak pa Zakia nih zei tuah? Zakia nih zeidah a tuah? Jesuh hmuh a duh caah a tawite kha hleikua pakhat in hleikhat tiang ka vun rel u. Zakia nih zeidah tuahmi ngei? Tuahmi ngei. Jesuh a hmuh a duh caah Zakia cu hmai ah a tli ti. A phentu hna mi hmai ah a tli a ti. A tli lawng ti lo Jesuh hmuh. A niam ti aa theih caah Zakia nih zeidah tuah ṭhan? A hmai a hmuhmi saikhumur thingkung a kai i Jesuh hmu kho ding taktak in Zakia nih cun timhtuahnak a ngei. Nihin hrin ṭhan thlarau mi si na duh ah zeidah Jesuh sin kalnak ah na tuahmi maw? Tuahmi na ngei maw? Jesuh cu Zakia nih hmuh ding i timhtuahnak a kal lio ah khan Jesuh hmuhnak hnga ding ah cun mikhaan sang pawl nih an phenh. Yo, Jesuh hmuh ding ah khan mirumra pawl kan ti lai cu nihin i keimah bantuk piangthar hnutot pawl nih khan nihin thlarau mithar te hna kha ei thlarau zia na hmanmi si lo ei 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 Pathian na hmuhmi si lai lo ei tiah ti khi tahchunh duhmi si. Le Jesuh nih Zakia inn a tlun tikah cun Zakia nih mipi theih ṭhan hna. Nan fiang kho maw? Jesuh le Zakia an i ton tikah cun hlan ah Zakia cu mipi mikhan sang nih an phenh. Zakia sinah Jesuh Khrih a tlun tikah cun Zakia nih khan mipi phenh ve hna. Chimtu mi Messiah khamtu nih misual pa in a tlung ko e an ti tikah Zakia inn ah a phak tikah nihin piangthar tu pawl nih misual khamtu ah an hmu lo. Phet ve ṭhan hna. Kha Zakia le Jesuh cu an i tong. A inn ah cun an vung kal i Zakia nih zeidah tuah a timhmi um? Jesuh inn a tlung cang. Jesuh cu kham a co, Jesuh kham na co cang pa chia. Jesuh cu inn a tlung cang i kan relmi ah khan zeitidah Zakia nih a dir i Bawipa, misifak hna khi ka ngeihmi hnarcheu ka pek hna lai, a ti kho. Jesuh nih ton cang hnu cun ka ngeihmi hnarcheu hi ka pek hna lai. Cun mi sinah ningcang loin ngunkhuai ka kholhmi hna nung a si khan cun a let lin ka cham lai. Jesuh he nun i hmuh cun tuahmi a lang ding si. Zakia le Jesuh an i ton a si cun Jesuh si an i ton hnu cun tuah dingmi thil pahnih a hmaisa Jesuh hmuh a duh ma mi hmai a kal. Jesuh a ton a duh caah saikumur thingkung na kai hmu. Jesuh an i ton hnu ah zei a cang? Tuah dingmi thil nihin ah mi si kho deuh pawl khi um si lo kan mah chat ahi. Ka mino pawl nih nan kan kholh te lai cu. Rak kan khawl men u. Saman nan ti ma kha? Zeiman nan ti ma kha? Arti man nan ti le mei? Kan khawl men u. Nuhmei nu thawhlawm bantukin nan kan relmi kan um lai. Ka chim duhmi nan thei maw? Tialpun pa te cun khuas kho bak an khuasa kho ba kan ruh ko na te an nin na kan pakal li thong nga thong nga lo kan Bawi or pa te cu nikhat tuan chom ai mi si da ngai thong hlei nga kan pe kha kan khawl te minung kan khawl te men nih tahchunhnak ah tahchunhnak ka lak cu e. Cucaah cun Zakia nih cun ka ngeihmi mi sifak hna cu ka cheuh hna lai ti i cun hmaan lo ka tuahmi sin let hi ka cham hna lai tiah Jesuh he aa ton hnu ti a si. Kha Jesuh nan i ton tikah nang tah zeidah tuah ding tinhmi na ngeih ve? Jesuh a tongmi lawngte. Pathumnak, sual tawp khawh hmanh ah ningzak sual. Kha Johan Thawngṭha pariat ah kan hmuhmi cu pa he an sual liopi ah an hmuhmi nu kha dawkaw an tlaih cu. Mipa he a sual liomi pi kha dawkaw a sual lio an hmuhmi pi kha an tlaih i cu an tlaihmi cu Jesuh hi an foih hnek foih hnek lo te kha cum ko seh. Jesuh sinah an ratpi i vacung i pa aa duh komi nu an lak i Jesuh sin an phakpi. A sual taktak. Moses phungbia chung cun a sual taktakmi nu cu an lak i Jesuh sin an phakpi. Jesuh hmai an phakpi tikah Jesuh lung in kan chep lai maw? Kan pu Moses phungbia ahcun a sual lio nan hmuhmi vacung pa aa tuhmi nan hmuhmi cu lung in thilak in chep u ti a si. Nang tah zeitin dah na ti minu lung kan chep lai maw? Minu hi lung kan chep lai maw? Tiah an ti. Jesuh a ṭhu. Vawlei a ca ṭial. An hal chih lengmang. Jesuh cu a hung ṭhu i ti kha. Jesuh cu a hung ṭhu i a timi hna cu sualnak ka ngei bal lo a timi nih chep hmasa chep hmasa hna seh. Ka sual bal lo a timi sualnak ngei bal lo a timi nih chep hmasa hna seh a ti i Jesuh cu a ṭhu ṭhan. Cu bia an theih tikah tlangbawi hna an i zuk hmasa. Tlangbawi hna an i zuk hmasa. An kal. Cun an mipi sual lungcheh ding i aa timtu hna vialte zong cu an i zuk, an i zuk, an i zuk i Jesuh hmai ah misual nu a dir. Jesuh nih a lu aa tun i zoh ṭhan. Minu sual an puhtu hna cu khuika dah an um, an um dih kun? A ti. Bawipa, an um lo, an kal dih cang. A va sunglawi tuk ee Jesuh bia hi. Na nun a rit. Keimah zong nih sual kan puh ve lo. A va sunglawi tuk hi. A sual puh bik an kalpi mi nu Jesuh hmaika an chiahmi nu cu dakaw Jesuh nih ti kha. Minu Sual an duhmi na cu ka an ti kun. Bawipa kan ti cang. A va sunglawi tuk hringhran. Tho law va kal. Jesuh biacah. Va sual ṭhan ti hlah mu. Va sual ṭhan ti hlah mu. Bawipa Bawi Jesuh a ṭhat ning hi ti. Misual nangmah le keimah caah ti. Jesuh biacah cu a sual te na sual ti hlah mu. An rawt i a hmaika ah vacung i pa aa duh i an aa duh sawhsawh lawng hmanh si lo eh. An sual thi lio pi hmuhmi an nun phawmi pi an ratpimi Jesuh hmai an ratpimi cu dakaw. A ṭha tukmi kan khamtu Jesuh Khrih. Misual hawikom ṭha Jesuh Khrih hmai an phak tikah cun keimah zong nih sual kan ti ve lo hi tho law va kal a sual vialte va sual ṭhan ti hlah mu. Jesuh biacah a si. Va sual ṭhan ti hlah. Misual hawikom ṭha Jesuh. Takha sui sang nih ca phuah kha mu nan theih a hla phuah kha. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak hngal na duh ahcun Jesuh nih a khamh cia nu kha va hal law an chim ko lai Pathian dawtnak sung cu kha a rel tuk ka chim ka tha va kal Jesuh dawtnak kong taktak in hngalh na duh si ahcun Jesuh nih a khamh ciami nu kha va hal tuah. Jesuh nih a khamh ciami nu va cung in sual pa aa duh komi Jesuh sin an phakmi Jesuh nih a ngaih a ngaihthiamnak kong kha Jesuh mi ngaithiamtu a sinak kong kha Jesuh nih mi zaangfah thiam a sinak kong kha va hal tuah. Jesuh nih a khamh ciami nu kha va hal tuah. An chim ko lai i Jesuh dawtnak kong cu. Jesuh kan hawikom ṭha, misual mi na hawikom ṭha, Samaria nu sual a ngeimi, Jakob tikhor he aa tongmi, va panga a ngeimi nu ngaithiamtu Jesuh. Ngunkhuai khawmtu, misual in hmuhmi pa, ngaithiamtu Jesuh, zakia ngaithiamtu Jesuh. A sualnak an duh i Jesuh hmaika an phakpimi vacung pa duhnu ngaithiamtu Jesuh. Nangmah sualnak ngaithiamtu Jesuh. Nangmah misual, keimah misual i kan hawikom ṭha bik Jesuh a si. Misual ngaithiamtu Jesuh nangmah na si cun va panh hmanh. A sin ah va kal hmanh. Jesuh dawtnak kong cu Jesuh nih a ngaihthiammi nu kha va hal an chimh ko lai. Nen ah kaltak nun na ngei kho lai maw? Kaltak nun na ngei khomi na si lai maw? Ni na zumtu ka fale hna, ka naule hna. Samaria nu nih cun 14 nih cun kaltakmi nun a ngei. Kaltakmi nun a ngei. Zakia nih cun Jesuh an pek nun, zawnruahnak nun a ngei. Vancung ka duhnu nih cun Jesuh nih a dawtnak ṭhatnak kha a nun ah a tem. Bawipa ṭha tuk ti u. Kan Pathian ṭha tuk ti u. Bawipa Jesuh Khrih ṭha tuk ti u. A dawtnak na tem cang maw? Jesuh nih na tong maw? Jesuh an ton a cun Zakia nih cun mi hmai dawk ah kal cu. Jesuh nih mi hmai dawk ah kal cu. Nihin rawl thlacam kan Khrih hi kan Khrihfabu pi nih rawl thlacam kan Khrih hi Jesuh Zakia bantukin Jesuh a ton a duhmi hna nih cun hmai an tli cu hmai an tli cu. Kan nu bupi ningani rawl ul, zertani rawl ul kan hrih hi nai ah kan Khrihfa upa pa le kan kan nu bu kan nu upa pa an i si. Bia nih al. Bia nih al ciammam i kan upa pa nih cun kan upa nu cu na biachim le na bo kan ngaih lengmang te na ngai. Mah nih cun maw biakinn na thlacam na va kal ve lengmang rawl thlacam ah Farasi pa nih Farasi Khrihfa upa pa nih khan biakinn ah rawl thlacam a kal pah lengmang khan mah te cun bia na va chim ve i amah nih cun mah ah biakinn ah rawl thlacam na va kal ve ti cu piangthar hnatolh pa si cu mah kha tahchunhnak ka chim e. Khrih dawtnak ka thei ve ko ti khamhnak fiang lo in ti hna seh atu hi na duh naisai lai lo cu. Cucaah kan tlangkawm ka duhmi cu nang zong misual e, kei zong misual e, 14 bantuk kaltakmi nun ngei usih. Zakia bantukin Jesuh hmuh duhnak thinlung ngei sih. Jesuh na ton duh hnu ah dawtnak, zawnruahnak ngei usih. Cun Jesuh a ṭhat tuk ning cu ngaithiam nun a ngeitu Jesuh Khrih a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi a kan dawtnak kong taktak in na ruah ahcun Jesuh nih an dawtnak kong taktak na ruah si ahcun na tuah khawhmi a um lo na hngal lai. Na tuah khawh lomi na hngal lai. Cucaah cun Baibal i mimak, mi ropui sual, sual mangtara a tuahtu hna 14 Vacung bak in pa a duhmi Jesuh nih a ngaihthiammi mu. Ngunkhuai khawltu lak hmanh ah khawngsawng a simi Zakia ngaithiam khotu Jesuh sinah kan si cun Jesuh nih dawtnak hngalhter ko lai. Cucaah tuchun ah na philh awkah Jesuh Khrih cu keimah ca zong ah hawikom ṭha a si. Jesuh cu keimah misual bantuk ca zong ah ngaithiam khotu a si timi nun ngei in Jesuh Khrih pan i si. Jesuh Khrih fuh i si. Ruamkainak le porhlawtnak lungput thlau si law toidornak he Jesuh panh ṭi hna usih ti kha sau ial te ka vun chim.